Кӑнтӑр кунӗнчех ҫаратаҫҫӗ. Транспорт чарӑнӑвне утакан хӗрарӑм инкек сиксе тухасса шутламан та. Арҫын тахӑш вӑхӑтра ун хулпуҫҫи ҫинчи сумкине туртса илнӗ. Ирхи 10 сехетре Шупашкарти трактор тӑвакансен проспекчӗпе пыракан 70 ҫулхи ватӑ кинемее пӗр ҫамрӑк пӗтӗм халӑх умӗнчех ҫаратнӑ. Ирсӗрскер сумкӑна хулпуҫҫи ҫинчен туртса антарсанах кинеми иртен-ҫӳрене хӑйне пулӑшма кӑшкӑрсах ыйтнӑ. Урамра пыракан ҫынсем вӑрӑ хыҫҫӑн вирхӗннӗ. Ҫак вӑхӑтра маршруткӑра ларса пыракан полици ӗҫченӗсем ҫак преступление асӑрханӑскерсем тӳрех вӑрра ярса илме шутлаҫҫӗ. Машинӑран анса хайхисем услапа капах ярса илнӗ те полици уйрӑмне илсе килнӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ 22 ҫулхи яш вӑрланӑшӑн унччен пӗрре кӑна мар ҫакланнӑ. Ирӗке те иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнче кӑна тухнӑ. Тӗрмере вӑл 5 ҫула яхӑнах ларнӑ. Хальхи вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем ҫакӑн евӗрлӗ ытти преступление ҫак сӗмсӗр туман-ши тесе тӗрӗслеҫҫӗ. Инкек курнӑ кинемее ку лару-тӑру ӑннӑ е Турӑ пулӑшнӑ тесен те йӑнӑш мар. Полици ӗҫченӗсем юнашар пулнӑ. Енчен те ҫакнашкал лару-тӑрура ҫывӑхра никам та пулмасан мӗн тумалла? Шалти ӗҫ министерствин кун пек чухне чи малтан урамра вырнаҫнӑ полиципе ҫыхӑнмалли ятарлӑ маячоксемпе усӑ курмашкӑн ыйтать. Паянхи куна республикӑра вӗсене халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта 500 ытла вырнаҫтарнӑ.